Kecengsi Karib Yanglong Super Cup Football Tournament angdung kitipon. Red Bull Football Club dong mukag lapen. Kacirab dun PWD dong mukag ro division ahin pen. Cipatir pipon si kalitang kamsing rong hangamen pen. Kecengsi Karib Yanglong Super Cup Football Tournament surihin ring kora plia sengka na parman paman pon. Bangso angdung kiti ke pathupon along. Chopapon aluhiaman pen JE PWD dong mukag Gulaf Crew Mondol Fuluni Circle Office Dhoni Tokbi pen. Jenglok ke thege dinga tum chetong dun se ardi pidun. Kedam tangar ni pen pathupang cheng pon si bo signify ni arni haberam rong parpathu aklamalong angdung kitipon lasolong owe chingthor FC lapen Monster FC ang bongsi angdung kiti pathupon apor kipipon ang bong ECC goal pen chidai clock ajok tiebreaker ang deng pathupon si Monster FC atum 5-4 goal pen chipai pon si nong e chipalong pon dong mukak pen Daniel Sontimung nang kipalia birta Malong News haberam rong par arong pathu aklam malong Red Bull FC atum patir pipon pen Karbi Anglong Super Cup suri hinilai koi rapli ang turnamen angdung kiti pini ing samjin pen aliralon pen suri kepatua ning kedok kepatua apan aning ke hang arar tum cetopen ing samjin pen chun lo lasi ning arong ping lo pini lason kepatua environment na bang an kecihung dak dok muka kalong lasi dak kepatir pipon Red Bull FC dok muka kapan stami ning aklong pen kecurup curui lo lason thot si pini la tim hini uwe chingri Football Club lapen Monster Football Club atum stami ing samjin pen kapatut hek isikelang misen match rar phan paklang thek pot alang tum phan stami joro pajiri Karbi Anglong Super Cup surihini ra ingkoi rapli labangso first kiceng nilitom kibipon pini yang bang angdong kiti lo langdong kiti long nilitom main nilitom ka focus ke an bangke kitnon ki thurmi awe tumhan netum under 19 aw somar phan se nilitum bek koi ke nilitum isia importance and pondo labang so somar phan nilitum pinian ke langdong ki tilong nilitum bangkli atum phan nilitum select pondo latum aphan ke nilitum Red Bull FC dak nang ka cherap dondo dak PWD dok mokaro division alang tu pen nang dodon thipen labang plio somar phan nilitum All India matela All India long state kaprek along la club thetan along nilitum trial ke pon ji pan se nilitum hen pen si thek pon lo abang si nili ka chuning ri ke dak nilitum dok mukalong lela pu ke bipon chot poli pon se entire East West Karbi Anglong ariso jang to mas se labang so kapathui hin kangthur pon pen Karbi Anglong phan me senanong nam ke ban pi thek ji phan la pen kachi hunga hin se kirung pon ji pan se nilitum pachini kangtu non labang so ache close ki bipon chot ji bula pokali nilitum ke matha pon ke nilitum akaprek bang pudam moes tame Hauraghat Legislative Assembly angkang ke nilitum Mahamaya Homosti lapen jenglok Korkanthi lapen Hauraghat lapen jenglok Nomati Socheng Denta along kaprek same nilitum labang so kapathu Red Bull FC pen nilitum patir pipon si mesen players under 19 also marvan nilitum kiri pen nitum mesen nadim alang latum pan isia platform ki thik pi pen awe tumhan seme kapacharli angthun kechelong nun thek dia phan nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hamphang aparman klarda kabirta